Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, hnub no yog tim 25 lub 8 hli lub xyoo 2024 yom, ces kuv nyob tuaj nyob qhov nploos Vias Cas na yom, tom qab uas txais npawg Paj Kab tas, hab npawg Paj Kab txhua yam nyob pem Luas Phab Npas tiav yom, ces kuv rov qab tau tuaj txog ntawm uas nyob qhov nploos Vias Cas no, ces kuv tau qhia hoob tshiab na, kuv coj peb los saib seb kas lawm toob xi vij mas nyob rau hauv nyob qhov nploos Vias Cas no kuv muaj dab tsi ntsis yom, kws cov khoom tag no na. Cov khaub ncaws no yog ob lub, koj tais diav, tais diav no yog lub kaum mos tsheb, tuaj nyob no yus tau rau kaum mos tsheb na. Ho tim no, no yog lub lauj kaub fais na, lub lauj kaub fais thiab lub mob kab thab, mob liab mob dees, thiab nrog rau lub phaj loos na yom, lub phaj loos no kuv tuaj yuav no na, tag nrho cov no ces yog rau yim xees na yom. Ces kuv cov nyiaj tam sim no tshuav hauv npas xis tag nrho ces yog rau xees kib xwb na tsoom phooj ywg na. Lawm toob xi vij tshiab nyob rau no qhov tus cas rau xees kib na, tshuav ntau yam heev kuv tsis tau ua na, xws li tias kuv yuav kho kuv tsheb na, npej tsheb tsis muaj na, kuv moog yog plaub xees tawm li, yeej tsis txaus ces kuv tsis tau ua. Thiab tshuav qhov hoob yog tsib xees li, lub hoob no tsis tau them yom, ces yog tsib xees ntawd, tab sis mas tsib xees tsis tau them na. Ces thawj hnub kuv tuaj txog ntawd na yom, ces mas nej kaj kawg kuv pib lub koob sab nraud rau nej saib tib no seb zoo cas na.